নেতৃত্বে 80 পরিবার যোগদান করবেন। ভোটার 320 জন। BJP CPM yakarwi phainairokno chwng khabai khumui lamsogo. BJP CPM yakarwi phainairokno chwng khabai khumui lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tini chini program o BJP CPM yakarwi phainairokno chwng khabai khumui lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. TCF long live. YTF long live. TWF long live. CPM BJP yakarwi phainairokno chwng khabai khumui lamsogo. CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno chwng khabai khumui lamsogo. ঠিক আছে, আমরা গোড়াঘাটিতে শান্তিনগর এলাকা, শান্তিবাজার, শান্তিবাজার এলাকায় আবুল হক, সুশীল শীল। সুশীল শীলের নেতৃত্বে যে 80 পরিবার টিসিএফ জয়েন করেছে, তাদেরকে স্বাগত এবং সাদর সম্ভাষণ জানাই। আশা করি তারা তিপ্রা মথাকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য এবং একটা সুস্থ, পরিচ্ছন্ন সরকার, প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে একটা সুস্থ, স্বচ্ছ এবং জনগণ কল্যাণমূলক সরকার গড়ার জন্য তারা সর্বতোভাবে সাহায্য করবেন এবং আমরা আশা করি আরও অনেকেই আমাদের দলে যোগ দেবেন, এইটুকু আশা করি, এই বলি। Tini Golaghati Shanti Bazar o je Tipra Motha tai TCF ni kaisa jointly program wngkha. Oro chwng tini mankha chini TCF o, haikhe Tipra Motha ni kaisa wing. O jaga chwng 80 poribar ni 360 voter chwng oro joining program mankha. Tamni bagwi borok tini Tipra Motha joining khai hwnkha khe, je sal kolokma romwi borok kwbangma rajnitik dol bai bonchito, susito, lanchito khlaijagwi, je oboni yakni yakaknani hwnkhe ekmatro borok tabuk Tripura hao kuno wansa Tipra hwnya, haikhe kubui satcha kam khlainai chini Maharaj Pradyot Kishore, bono nasigwino borok Maharaj Pradyot Kishore ni je samung humungno borok belai khe khabai chajagwino borok tini Tipra Motha o join khaio. Oboni bagwi chwng o local ni hisabwi chwng o jagao chwng borokno khabai khubai lamsogo. Omo hai kheno sara Tripura gwnangwi TCF hai khe chini minority tongnairok borok taibo Tipra Motha o joining khlainani bagwi bwskango taibo chaitogwi tongo. Chwng je nirbachon declare rwkha hwnkhe chwng sai manai je dudh ka dudh, pani ka pani, je BJP omo hai khe je government khlai tongmani obo kuno dino bono tei lasting tongya, ekmatro Tripura o government kwtal nuknai Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng Tipra Mothani government kwtal nuknai, haikhe Tipra Mothani government kwtal songchamani bisingtwi lanchito bonchito wngjak, haikhe chini Tiprasani Greater Tipraland mannai hwnwi chini bisas khaina borok chini Tripura land sanmani haikhe Greater Tipraland sanmani jaga support khaio. CPM আর বিজেপি থেকে তারা দল থেকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করছে। নবশান্তিগঞ্জ বাজারের পাশে বাড়ি আমার। আমি বিজেপি প্রেসিডেন্ট ছিলাম এবং লাস্টে আমারে মণ্ডলের সদস্য আমি হইছি। তারপরে আমারে অনেক কিছু মিটিংয়ে টিটিংয়ে আমারে কোনো ইয়া করে না। আমি কিছুদিন আগে আমি প্রোগ্রাম করছি, মানে আমি তিপ্রা মথাতে জয়েন করুম, তিপ্রা মথা পার্টি। তো মানুষ লইয়ে আজকে, গতকালকে আমি কলকাতা থেকে আইছি। তা আমি 13 দিন আমার অপারেশনে আমি কাজ করতাম আছি এতদিন, নাইলে আমি আরো মানুষ জমাইতাম পারতাম। ঠিক আছে। ওই জন্য কিন্তু গেলে মানে ভালো কাজ করে যাবো, এইগুলা। এই আশা আকাঙ্ক্ষা রেখে আগামী দিনে যাতে আমাদের প্রোগ্রাম আরো ভালো হয়, লোকজন আমাদের জন্য আরো ঢুকতে বেশি করে, আমরা সেই পদ্ধতি নিয়ে জয়যুক্ত করা।